ס'האט זיך אויפגעשטעלט א רב אין פראנקרייך נישט לאנג צוריק, מ'האט געמאכט דארטן אן anniversary דרייסיג יאר פון רבנות, מ'האט אים מכבד געווען, האט ער זיך אויפגעשטעלט דער מרא דאתרא, זאגט ער, וואס איז מיין לעבנס געשיכטע, וואס איז מיין, וואס האט מיך דא אהער געברענגט? זאגט ער, איך וועל אייך דערציילען, איך בין נתייתם געווארן פון מיין טאטן אין זייער א יונגע עידזש, כ'בין געווען גאר א קליין יונגל, און די מאמע האט קוים געקענט מפרנס זיין די שטוב, מ'האט ממש, מ'האט געלעבט פון וואס מ'האט געגעבן, זאגט ער, עסן האב איך געהאט, אויב נישט אינדערהיים האב איך געגעסן אין חדר, כ'האב נישט געהאט קיינמאל קיין נייע מלבוש, כ'האב נישט געהאט קיין נייע העמדל, נישט קיין נייע הויזן, נישט קיין נייע שיך, אלץ האב איך געהאט פון די cousins, פון משפחה, פון organizations. זאגט ער, איך בין געווען 12 יאר אלט, ס'האט זיך מיר געגליסט איין זאך, א נייע העמדל. One new shirt, כ'האב געוואלט one brand new shirt, מיט די creases, מיט די נאדלעך, איך האב געוואלט א נייע העמד. בין איך געגאנגען צו מיין מאמע, איך האב געזאגט, מאמע, קויף מיך איין נייע העמד, ס'קומט די הייליגע טעג, ראש השנה יום כיפור סוכות, איך וויל נאר איין העמד. די מאמע האט געזאגט, ס'קומט זיך דיר. זי האט אויסגעליידיגט א פושקע אליוון, זי האט גענומען די פושקע, אויסגערייניגט, אריינגעווארפן א האלבע שקל, א שקל, פינף שקל. שוין, ס'איז געקומען אפאר טעג פאר ראש השנה, ס'איז געווען גענוג געלט קויפן א העמד. זי נעמט דאס קינד, זי גייט אין געשעפט, זי קויפט אים א העמדל, ער האט עס אוועקגעלייגט ווי ער וואלט ווען דא געהאט א מיליאן דאלער דער העמדל פאר ערב ראש השנה. ער נעמט עס ארויס פון פלאסטיק, ער נעמט ארויס די pins, ער איז גליקליך מיט יעדע קנייטש, ער טוט עס אן, און ער גייט אין שול, ער זאגט פאר די מאמע, איך וועל זיין שנעל, איך וועל זאגן שנה טובה, איך וועל אהיים קומען, איך וועל מאכן קידוש, ער האט געפילט מורא'דיג מיט זיין נייע העמד. ער גייט צו די stairwell, ער פארשטייט נישט, ס'איז דורכגעגאנגען איין שכן נאך א שכן, קיינער מאכט זיך נישט אן פון זיין העמדל, קיינער באמערקט נישט ער האט א נייע העמד, ער האט אנגעהויבן ווערן צובראכן ביי זיך, למי אכפת, וועם גייט אן מיין העמד? שוין ער קומט אין שול, דער עולם איז נערוועז, פארנערווט, מען לייגט טישטוכער, מחזורים, שטענדערס, יעדער נעמט זיך זיין פלאץ, מען נעמט זיך דאווענען, קיינער זאגט אים גארנישט וועגן זיין, ער גייט זאגן שנה טובה צום רב דארטן, ער גייט אדורך, איך בין זיכער ער וועט באמערקן זיין העמדל, קיין ווארט נישט, נישט געדאווענט, ער איז געווען צובראכן ביי זיך, זאגט ער איך בין ארויסגעגאנגען נאכן דאווענען, איך האב נישט געהאט חשק אהיים צו גיין, איך האב זיך געדרייט, איך האב זיך געוואלגערט, בין געגאנגען הין און צוריק, זאגט ער פלוצלינג האב איך געזען עפעס אזעלכע חסידישע אידן, זיי גייען מיט א confidence, הונדרעטער, זיי גייען און אנדערע קומען, איך האב געטראכט איך וועל זיי נאכגיין. ס'געווען גערער חסידים, ער מיטגעגאנגען, ער זעהט עפעס א warehouse, א ריזיגע פלאץ, און שטייען אויף די רייע הונדרעטע מענטשן, אלטע, יונגע, און ער באטראכט וואס דארטן טוט זיך, מען גייט דורך עפעס אן אלטע צדיק, זאגט שנה טובה, קוים וואס ער געבט א רוק מיט די אויגן, און טאמער מען שטייט חלילה א עקסטרע second כאפט מען א באקס פונעם back, גוט ער גייט אויכעט. האט פארגעסן זיין העמדל, ער האט פארגעסן האט נישט קיין טאטן, ער האט פארגעסן צו ראש השנה, ער שטייט אין די רייע, ער איז אויסער זיך. ער גייט אדורך דעם הייליגן בית ישראל, און דער בית ישראל געבט א קוק אן דעם יונגעלע, ער כאפט אים אן דעם העמדל, ער זאגט פששש, און ער זאגט נאך איינמאל פששש. זאגט דער רב אין צרפת, דער פ' שין, דער פש פון הייליגער בית ישראל, דאס האט מיר געמאכט ווער איך בין. אז ס'איז איינער אנגעגאנגען מיין העמדל, ס'איז איינער אנגעגאנגען דאס וואס מאכט מיך גליקליך צו אומגליקליך, דאס ברענגט מיר צו דעם יעצטיגן טאג.